insay di 2023 ilɛkshɔn de agens sɛkshɔn 31 ɔf di 1991 Constitution of Salone. Wɛl, fɔ no mɔ ɔn wetin apin na Palimɛnt yɛstade, usay mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn kɔntinyu fɔ luk insay dis bil, lɛ wi jɔyn Musa Kamara. Dibet arawnd di Public Election Bill 2022, Wɛnsde, July 13, kɔntinyu na di wɛl ɔf Palimɛnt, usay MP dɛn dɔn bigin luk insay provishɔn dɛn na dis bil. Honourable Daniel Koroma de riprizɛnt Constituency 046 na Koinadugu District ɔnda di APC pati, bin pik ɔn di provishɔn we gɛt fɔ du wit di National Identification Number, we pipul de kɔl NIN nɔmba, frɔm di National Civil Registration Authority, we, akɔdin to Honourable Daniel Koroma, dis provishɔn na di bil de agens sɛkshɔn 31 ɔf di 1991 Salone Constitution, we gi rayt to Salone pipul fɔ rɛjista ɛn vot, ɛn wan pan dɛn kɔndishɔn dɛn ya, akɔdin to am, nɔto pas yu gɛt NIN nɔmba. Section 31 says as follows: "Every citizen of Sierra Leone being 18 years of age and of sound mind shall have the right to vote and accordingly shall be entitled to be registered as a voter for the purpose of public elections and referenda." The Constitution did not say that in addition to that, you must have a national identification number. Sɛkshɔn 33 ɔf di sem 1991 Constitution gi di National Electoral Commission pawa fɔ rɛgyulet ilɛkshɔn na Salone, ɛn dis, akɔdin to Honourable Dixon Rogers of Constituency 100 na Pujehun District, we de riprizɛnt di SLPP pati, fɔ yuz di National Identification Number na wan pan di mɛzhɔ dɛn we sɛkshɔn 33 na di 1991 Constitution gi pawa to di Electoral Commission of Salone fɔ du, fɔ aydɛntifay Salone pipul we fɔ rɛjista ɛn vot insay ilɛkshɔn. We are not here to amend Section 33. Now, what Section 33 is referring to is what he's talking about now. Section 33 is giving NEC the powers to regulate how the elections and registration can be conducted. So if they are asking that you should have a national identification number, that is one of the qualifications. That is exactly what 33 is talking about. To prove that you are a Sierra Leonean. Simple. 1 minute, sir. Apart frɔm di yus ɔf di National Identification Number as criteria fɔ rɛjista ɛn vot insay di nɛks ilɛkshɔn as proposed insay di 2022 Public Elections Bill, Honourable Daniel Koroma semweso bin drɔ atɛnshɔn to clause 85(1) ɛn 85(2) ɔf di proposed Public Elections Bill 2022 fɔ vɔyd vot na say dɛn we ovavotin tek ples insay ilɛkshɔn. Overvoting can be done and cancelled for the benefit of a political party or ignored for the benefit of the same political party. I will explain. Let me say, if I'm in charge as APC, and then another one is in charge as SLPP, and then in my stronghold, police stations in that stronghold can be masterminded to do deliberate overvoting. And then the whistle is blown with the object of cancelling those overvoting polling stations in a stronghold of a particular political party. It can be done deliberate by anybody, not whether you are in charge now or you'll be in charge later. Anybody, it can be done deliberate. The overvoting can be done deliberate, and then the whistle is blown so that those polling stations, so many can be cancelled. Bay di tɛm Honourable Daniel Koroma mek in pɔynt fɔseka di ishu ɔf di National Identification Number ɛn ovavotin na di propos bil, i dɔn spɛn ɔlmos 1 awa, we mek Honourable Dixon Rogers bin rayz ɔn Standing Order 38(1) ɔf Palimɛnt ɛn aks di Spika fɔ tap Honourable Daniel Koroma fɔ tɔk ɛn gi di flo to ɔda MP fɔ mek in pɔynt insay di dibet. Mr. Speaker, I'm standing on 38(1). Mr. Speaker, you can use 38(1), which says no member should take the floor for more than 30 minutes. After many interruptions. It doesn't matter. That is the standing orders, Mr. Speaker. The honourable member has taken this floor for over 1 hour 30 minutes now. So why are we not, Mr. Speaker, I thought it was for something else. No, but that's important. Or the standing orders. Mr. Speaker, on a national issue like this, you are bothering yourself with that. On a national issue like this, I thought it was something by the standing orders. No matter what the issue is. Di Spika bin gri wit Honourable Dixon Rogers se Honourable Daniel Koroma bin dɔn ovasta wit di mayk, Bɔt di Spika se i gɛt rizin way i lɛf Honourable Daniel Koroma fɔ overstay on the issue because of the sensitive nature of the debate ɛn aw Palimɛnt ɛn way dɛn fɔ put am to an end. I've been patient with him for a reason, because I have had experience when I was in your position of how overvoting was treated in this country. First time was 96. The second time was 2007. I think it was 2012 when we were directed to the police. But in Mr. Speaker, na SLPP de? Please. Don't ask that question. He is talking about all Sierra Leoneans, not him as SLPP. I'm all Sierra Leoneans. About MPs, all Sierra Leoneans. In 1996, there was overvoting, gross overvoting. I remember that very well. I participated in that election. And when objections were raised by some of us, we were told by the then presiding officer that he will hive off the excess votes and still maintain 100% turnout. And I asked the question, how is it possible between registration and voting for there to be 100% turnout? But that was the end of the matter. There was no law that gave the Electoral Commission the power to do anything about overvoting. And therefore, we argued that where there was overvoting, there should be another election. But this is an attempt now to provide a solution to overvoting. This is what this bill is attempting to do. As dɛn provishɔn dɛn ya gɛt fɔ go na di kɔmiti stej, Honourable Daniel Koroma tink se Palimɛnt fɔ luk insay dɛn. That overvoting can never be done without the knowledge and concurrence of the presiding officer. But as you said, unfortunately, there was no law to address overvoting. Now that we have attempted through the learned Attorney General, I am preparing your mind now for committee stage that this time going forward, a penalty must be prescribed for presiding officers in charge of a polling station where there are overvoting. Whether it affects the overall or not, for punishment, it must be prescribed. And I've gone through the offences provision, it is not there. And with that, and I'm suggesting that we provide that one. Di Spika bin sɔspɛnd di dibet on di Public Elections Bill 2022 ɛn nɔ bin sho wɛn di dibet go kam egen. Ɛn Palimɛnt bin introdyus aytɛm na di ɔda pepa we taytul National Security and Central Intelligence Act 2022, we di Chif Minista Jacob Jusu Saffa le na Palimɛnt fɔ mek MP dɛn dibet am. Bɔt dis, ɔpozishɔn APC MP dɛn nɔ gri dibet am, as dɛn se dɛn nɔ gɛt aydia as to di provishɔn dɛn na dis bil, as sɔm se dɛn nɔ ivin si di bil yet. As ɔl dis de bi, di nyu APC mɛmba ɔf Palimɛnt frɔm Tonkolili Distrikt, we win di bay-ilɛkshɔn dis biɛn tɛm, Honourable Jawa Sesay ɔf Constituency 056, dɔn tek oath of office fɔ bigin in wok. Ɛn dis na di las mɛmba ɔf Palimɛnt fɔ dis kɔrɛnt Palimɛnt, as di National Electoral Commission nɔ go ol ɛni bay-ilɛkshɔn egen sote 2023 ilɛkshɔn, ivin usay vekant pozishɔn de ɛgzist. Fɔ di Society for Radio Democracy, Musa Kamara de ripɔt. All right, wi kɔntinyu wit di program Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM, 7:42. Na di tɛm frɔm wi studio klɔk ɛn frɔm da ripɔt de we Musa Kamara put togɛda frɔm di dibet we apin yɛstade na Palimɛnt fɔseka tu dɔkyumɛnt dɛn we de bifo mɛmba ɔf Palimɛnt dɛn naw. If pipul kin mɛmba, sɔmtɛm dis biɛn tɛm, di Attorney General ɛn Minister of Justice bin go le di 2022 Public Elections Bill ɛn di 2022 Constitutional Amendment Bill bifo mɛmba dɛn na Palimɛnt so dat dɛn go luk insay dɛn tu dɔkyumɛnt ya ɛn mek sɔm amɛndmɛnt dɛn fɔseka di ECSL, di Electoral Commission of Salone, so dat dɛn go gɛt nyu provishɔn dɛn na di dɔkyumɛnt we dɛn de yuz fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔns. Wɛl, so mɛni kɔnvaseshɔn dɔn de kam arawnd dɛn tu dɔkyumɛnt ya, ɛspɛshali di 2022 Public Elections Bill ɛn sɔm pan di provishɔn dɛn we di AG in ɔfis de propoz bifo mɛmba ɔf palimɛnt dɛn. Wɛl, tide na di program wi kɔntinyu fɔ tɔk to difrɛn stekolda dɛn we gɛt opiniɔn fɔseka di Public Elections Bill, so dat wi go kɔntinyu fɔ tɔk bɔt di tin dɛn we de insay de. Wɛl, tide na di studio wi gɛt Adi Macaulay, we na a private legal practitioner and a public interest advocate. I de wit wi na di studio dis mɔnin. Good morning, Adi, and welcome to the program. Good morning, Khadija. Good morning, listeners. Good morning, viewers. Ɛn ɔlso wi gɛt Ibrahim Tommy, in na di Executive Director at the Center for Accountability and Rule of Law, ɛn ɔlso in na a legal practitioner. Good morning, Mr. Tommy, and welcome to the program. Good morning, Khadija. Good morning, listeners. Thank you for having me. Egen, wi de ɛkspɛkt sɔmbɔdi frɔm gɔvmɛnt fɔ kam gi gɔvmɛnt in yon view on this particular bill we stil de bifo mɛmba ɔf palimɛnt dɛn. Wɛl, wi de ɛkspɛkt sɔmbɔdi frɔm gɔvmɛnt fɔ jɔyn wi. Wi de stat di diskɔshɔn naw, ɛn wi go stat wit Ibrahim Tommy, we na di Executive Director na di Center for Accountability and the Rule of Law. If pipul dɔn de fala di activities of Center for Accountability and the Rule of Law, na wan civil society organization we dɔn de advocate, especially on issues dɛn we gɛt fɔ du wit di Salone Constitution ɛn sɔm ɔda lɔ dɛn we di kɔntri gɛt fɔ ensure se lɔmeka dɛn du akɔdin to wetin dɛn kin dɔn put insay di lɔ, ɛn sɛf pipul dɛn rɛspɛkt sɔm ɔf di tin dɛn we de insay di lɔ. Wɛl, dat na di wok dɛn we CARL dɔn de du. Ɛn dis na tin dɛn we gɛt fɔ du wit di lɔ ɛn dɛn dɔkyumɛnt ya so dɔn de yɛri difrɛn agyumɛnt frɔm difrɛn pipul dɛn bɔt dɛn yon opiniɔn. Lɛ wi yɛri frɔm yu, Ibrahim Tommy, as Executive Director fɔ CARL. Lɛ wi fɔs stat fɔ tɔk bɔt di 2022 Public Elections Bill we de naw bifo palimɛnt, we gɛt satin provishɔn dɛn we dɔn bring so many conversation. Frɔm CARL in yon point of view, wetin una mek ɔp ɔf dis bil we de bifo palimɛnt naw? Thank you very much. First off, I think wi nid fɔ rimɛmba se way back 2012, various election observer missions, including the EU, dɛn mek recommendations for electoral law reforms. If you look at the 2012 EU election observer mission report, you can see a host of recommendations. I think back there was about 38 recommendations. And then fast forward 2018, dɛn kam bak, EU and other missions, and including even the African sort of missions dɛn we kam monitor wi elections, dɛn mek recommendations. So dɛn put all of those recommendations, the outstanding recommendations from 2012 and the 2018, dɛn put am togɛda. Wi gɛt in the end over 100 recommendations, and a lot of them gɛt fɔ du wit electoral law reforms. So as una go dɔn yɛri frɔm previous speakers we de kam na dis una program, there was a conference where civil society, government, political parties attend, and we all agree se wi nid fɔ mek shɔ se wi review wi laws, both the Constitution and the Public Elections Act, and I'm sure other regulations, fɔ mek shɔ se wi bring wi laws in line with the recommendations. So, speaking for myself and for CARL, we're very pleased that steps have been taken to make sure that we reflect the changes dɛn in wi laws, including the Constitution and the Public Elections Act. So yes, you're right. We've followed the debate. So none of what is happening in Parliament, let me say this, none of what is happening in Parliament is concerning to me in terms of the actual substantive discussions, because that is why we have a parliament. So if members of parliament on either side or on all sides gɛt concerns, dɛn kin rez am. I think the speaker has done a fantastic job in the circumstance. So if yu want, wi kin tek provision by provision, bikɔs yu tɔk se there are specific provisions we dɔn raise concerns. Wi kin rez dɛm, wi kin tek dɛm one by one, but just to make the point that from our point of view, what is happening is good for democracy. That's what democracy is all about, making sure that you give everybody an opportunity for challenge, in this case in parliament, wetin dɛn nɔ api wit, ɛn dɛn dɛn diskɔs am, dɛn dɛn rizɔlv am. As una no, there were disagreements over the constitutional amendment bill, bɔt dɛn dɔn diskɔs ɛn dɛn gri on some things. I think they've made progress on that. So yes, I think it's good overall. So, as yu se, it's good overall, ɛn yu mek mɛnshɔn ɔf di constitutional amendments, we na bin wan pan di agyumɛnt dɛn we dis bil go na palimɛnt, so di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin de chalenj se di sɛkshɔn dɛn na di kɔnstityushɔn we dɛn want fɔ amɛnd fɔ de difrɛn frɔm dat ɔf di ilɛktoral bil we dɛn want fɔ lɛ palimɛnt luk intu. Bɔt ɔldo dɛn dɔn sɛtul am, bɔt dɛn kin se fɔ fyuchɔ, fɔ lɛ dɛn nɔ go mek dɛn kayn mistek dɛn de fɔ di wan dɛn we put dis bil togɛda. Wetin na yu tek ɔn wetin dɛn du so, put in kɔnstityushɔnal amɛndmɛnt insay a bil we sɔpoz fɔ bi fɔ di Electoral Commission? Well, as a matter of fact, and I think credit to members of parliament, especially the one from the opposition APC side, they flag a number of concerns. I mean, this constitutional amendment bill would have been passed at least a couple of weeks ago, but i kam fɔs, dɛn rez a question about the fact se it needed to have been gazetted twice, I mean, with at least 9 days interval. That wasn't done. Credit to the majority leader of parliament, i tek am bak, dɛn go du di gazɛt, dɛn bring am bak. Naturally, nɔbɔdi nɔ pafɛkt. Sɔmtɛm yu mek mistek, bɔt wetin impɔtant at the end of the day, Mabel and listeners, wetin impɔtant is that where there are concerns, una wok cooperatively, una dibet, una agyu, dɛn una gri fɔ muv fɔwad. So like that's what we call parliamentary spirit. Parliamentary spirit with the constitution. In other words, if yu naw pas a bill, an act, and that the provisions in that act conflict with the constitution, that particular act we yu dɔn pas, it's void ab initio. In other words, it's null and void because you cannot have a law that contravenes the constitution. So that is what I think they've been trying to guard against. And so far, so good. I mean, that is the beauty of it. So as wi kɔntinyu fɔ luk at dɛn diskɔshɔn, so lɛ wi stat wit di ishu dɛn fɔs we de insay di kɔnstityushɔnal amɛndmɛnt we dɛn de aks fɔ. Sɔm ɔf dɛn gɛt fɔ du wit wan, di prɛsidɛnt fɔ gɛt pawa fɔ rimuv NEC kɔmishɔna dɛn fɔ grɔs miskɔndɔkt. Ɔldo members of parliament dɛn dɔn luk intu dat, dɛn dɔn aks dat di AG go mek lɛ dɛn ɛksplen wetin go sɔmawnt to grɔs miskɔndɔkt. Ɔda wan de egen we gɛt fɔ du wit ɔda ishu dɛn, di NIN we dɛn de introdyus fɔ dis kɔmin ilɛkshɔn. Na wan egen we di members of parliament dɛn dɔn de rez kɔnsan ɛn sɔm pipul na di pɔblik sɛf dɔn de rez kɔnsan. So mɛni ɔda ishu dɛn de. Bɔt lɛ wi go bak to di wan we gɛt fɔ du wit di pawa we go fɔ go to di prɛsidɛnt as agreed by parliament fɔ pul mɛmba ɔf di kɔmishɔn, dat na di Electoral Commission of Sierra Leone, fɔ grɔs miskɔndɔkt. Yu na a ligal pɔsin ɛn yu dɔn de du wit ishu we gɛt fɔ du wit di lɔ ɛn akawntabiliti fɔ a vɛri lɔng tɛm. Wetin yu tink fɔ da patikyula sɛkshɔn de we dɛn luk intu, we na sɛkshɔn 5(1) of the proposed Public Elections Bill, we de tɔk bɔt di pawa we di prɛsidɛnt gɛt fɔ rimuv pipul dɛn na NEC, na kɔmishɔna? To be honest, pipul we rili want independent institutions, we should be celebrating. We should be celebrating the... Why? I'll get to that in a moment. We should be celebrating the insertion of that particular clause or that amendment, because what it does is it seeks to secure the position of the electoral commissioners. All positions, so we talk about security of tenure, wɛda na di jɔj, wɛda na di prɛsidɛnt, di vays prɛsidɛnt, wɛda na di, I think there are different positions where even, again, the Auditor General, as you may know, dɛn nɔ sak di Auditor General tu. Na sɔspɛnd dɛn sɔspɛnd am. You know why? If i nɔ bin gɛt dis kayn security of tenure, dɛn fɔ dɔn sak am rayt de, if di prɛsidɛnt want fɔ sak am. What this provision does is to make sure that electoral commissioners act with a sense of independence and safe in the knowledge that yu nɔ jɔs grap wan mɔnin ɛn se sak ɛn go. Because basically, if you look at section 137 of the Constitution, what it is essentially saying now is, in fact, dɛn link am to section 137 of the Constitution. Way yu tink se wi nɔ de yɛri se dɛn dɔn sak jɔj just like that, in spite of what judges do or don't do? Bikɔs dɛn de ɛnjɔy that security of tenure. In other words, bifo yu de grap as prɛsidɛnt. So what I have followed the debate, and sometimes the debate nɔ kin bi kɔmplit. And I hope wi go gɛt a complete conversation today. We dɛn se yu gi di prɛsidɛnt pawa fɔ sak, it doesn't mean that the president just grap ɛn sak. In fact, I think na palimɛnt ultimately, so this is how it works. Now, there is this, you have to state the act of misconduct, gross misconduct. A tribunal is set up. That tribunal looks into it and comes out with a report. That report is then what? sɛn to palimɛnt, palimɛnt vot. A tink na two-thirds majority, in fact, of parliamentarians fɔ vot bifo di prɛsidɛnt ɛksasayz in pawa fɔ sak. So the way it's been discussed over time, it appears like, oh, the president can just grab and sack Electoral Commission. No, no, the president, in fact, just, I think, endorses. Okay. He's not even the one who makes that decision, because that tribunal has to find that there is an act of gross misconduct before it goes to parliament, parliament votes, and then it comes to president for in confirmation. So I think it is good. It secures the position of electoral commissioners, and we should all be celebrating because they can work and nɔ fia se if I put out a result we nɔ favour di gɔvmɛnt pawa, for example, the president will just wake up and sack me. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. In nem na Ibrahim Tommy, in na di Executive Director fɔ Center for Accountability and the Rule of Law. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn as una jɔs yɛri frɔm Ibrahim Tommy, tide wi kɔntinyu fɔ luk at ishu dɛn we de na di Public Elections Bill, as Radio Democracy kɔntinyu fɔ engej mɔ pipul dɛn fɔ diskɔs di ishu dɛn we de insay dis bil. Wi ɔda studio gɛst we wi dɔn introdyus earlier na Adi Macaulay, a prayvet lɔya ɛn sɛf public interest advocate. I de na di studio, wi want fɔ gɛt insɛf yon view as a public lawyer and public interest advocate. Wi dɔn lisin to Ibrahim Tommy. Wi want fɔ yɛri frɔm yusɛf, ɛn a gɛs yu dɔn go tru di bil we members of parliament dɛn de luk insay naw. Bɔt jɔs stat fɔ share wit lisina dɛn fɔs. Insay June we yu yɛri se di AG ɔfis dɔn kɛr go dis bil na palimɛnt ɛn we yu bin gɛt fɔ le an pan am, faynali yu go tru am ɛn gɛt fɔ si di tin dɛn we de insay de. Wetin na di fɔs tin we bin kam na yu maynd? Di fɔs tin we bin kam na mi maynd na the fact that there has been a lack of, you know, public engagement. Nɔ fɔgɛt se di Public Elections Bill de chenj di entire landscape of wi electoral system. Ɛn dɛn lɔ ya na lɔ dɛn we gɛt fɔ afɛkt pipul dɛn. Ɛn a go jɔs tek una bak. It was the same thing with the cyber bill. We i stat, sɔm of wi bin de advoket se, look, there has not been a public engagement. Di tin dɛn we de insay di cyber bill na tin dɛn we gɛt fɔ afɛkt the lives of ordinary Sierra Leoneans dɛn. Una nid fɔ gɛt dɛn yon views, dɛn yon input into the bill. Government was very recalcitrant fɔ du da wan de. But thanks to the Honorable Speaker, Dr. Abbas Bundu, insɛf rializ se you cannot just bring something to parliament fɔ lɛ wi pas am into law we gɛt fɔ afɛkt pipul dɛn without engaging them. So i bin gɛt fɔ gi an ɔda se mek gɔvmɛnt go bak ɛn engej di pipul. Ɛn wi si aw for the first time wi gɛt fɔ gɛt bar association, journalists, ɛvribɔdi kam engej ɛn wi bin ebul fɔ gɛt sɔntin we, even though i nɔ acceptable to everybody, but at least i mit some minimum standards. So this bring me back to the Public Elections Bill. I mean, for me, one, it is too late in the day. Secondly, the lack of engagement tek away ɛni legitimacy i go gɛt fɔ gɛt. I mean, if yu want mek pipul dɛn rɛspɛkt lɔ, yu gɛt fɔ mek shɔ se dɛn ɔndastand di lɔ. And part of educating people in the laws de nɔ jɔs stat we di lɔ dɔn pas. I de stat we yu bigin di discussions fɔ bring da lɔ de into being. And that is the first criticism we a gɛt fɔ di Public Elections Act. Yu se dis proposed Public Elections Act go chenj, yeah. Bill, sɔri, i go chenj di entire elections process na Salone. Sɔm of di tin dɛn we de insay de, na wan we dɔn bring so many debate, especially frɔm pipul dɛn we de na di pɔblik we gɛt intrɛst into some of di tin dɛn we palimɛnt kin diskɔs ɛn di lɔ dɛn we dɛn kin mek. Lɛ wi stat fɔ luk at sɔm of di provision dɛn na dis patikyula bil we dɔn bring so many conversations. Wi stat wit di wan we gɛt fɔ du wit di National Identification Number, we de kam as a criteria fɔ vota dɛn we want fɔ vot, we dɔn rich di ej fɔ vot, especially na di upcoming 2023 elections. Dis na wan criteria we dɔn bring so many conversation. From your own legal point of view, wetin yu tink bɔt dis patikyula provision insay di Public Elections Bill? Oke, a gɛt a lot fɔ tɔk bɔt dis, bɔt a jɔs want fɔ, yu no, rɔb mɔt pan few of di tin dɛn we mi co-panelist na Ibrahim Tommy dɔn tɔch on. For example, the constitutional amendment we gɛt fɔ du wit di tenure of office of the electoral commissioner, you know, amending it from misconduct to gross misconduct, we min se di threshold dɔn inkris. Di seriousness ɔf di tin dɛn we yu go rimuv awt ɔf ɔfis dɔn inkris. Bɔt a wan lɛ wi tek wi maynd awe frɔm wetin de bifo Palimɛnt naw, ɛn lɛ wi go jɛnɛrali, bikɔs wi gɛt fɔ contextualize wi diskɔshɔn. Wi de tray fɔ, di men agyumɛnt fɔ dis, which I agree with, is that yu want fɔ mek shɔ se di pɔsin we de du in wok, du am independently without fear or favour, control or direction from any authority whatsoever. That is fine. Bɔt wetin wi gɛt fɔ rializ na dis kɔntri is passing laws will mean nothing if wi nɔ gɛt di intɛnshɔn fɔ fala dɛn lɔ dɛn de. Given by the example we dis patikyula prɛsidɛnt dɔn sɛt, a nɔ gɛt ɛni kɔnfidɛns se i go kɔmplay wit da lɔ de. Way a se so? Wi gɛt quite a lot of institutions dɛn we gɛt security of tenure of office. For example, the office of the Ombudsman. Yu gɛt di Auditor General in ɔfis. Yu gɛt di bank gɔvna in ɔfis. Yu gɛt di DPP in ɔfis. Yu gɛt di Anti-Corruption Commissioner in ɔfis. These are all offices we gɛt security of tenure, either in the constitution or independent acts of parliament. Ɔl dɛn pipul ya so we a dɔn kɔl so, apart from the gross misconduct say, fɔ rimuv dɛn, yu gɛt fɔ go tru a prosɛs we wi si Lara Taylor-Pearce de go tru so. For example, the Ombudsman and the Commissioner of the ACC, if yu want fɔ rimuv dɛn naw, according to the Act, the ACC Act and the Constitution, first of all, yu gɛt fɔ sɛt ɔp a tribunal, se i dɔn du sɔntin we amount to, you know, misconduct or inability fɔ kɛri awt in functions as the substantive holder of the offices. Ɛn afta di tribunal dɔn put awt dɛn ripɔt, if dɛn rɛkɔmɛnd se dɛn fɔ rimuv di pɔsin na ɔfis, dɛn dɛn gɛt fɔ go naw na Palimɛnt. In both cases, yu gɛt fɔ gɛt two-thirds majority as is presently is for the electoral commissioner. Naw wi si di sityueshɔn we wɛn Prɛsidɛnt Bio kam na ɔfis, i rimuv di Ombudsman, i rimuv di Anti-Corruption Commissioner, i rimuv di bank gɔvna, we dɛn ɔl gɛt di sem security of tenure provisions ya. So naw, wetin yu want fɔ mek a lɛf wit? Se, o, there is a genuine intention to give independence and tenure of offices. Naw, a nɔ gɛt kɔnfidɛns in that at all. Ol yu de fɔs. Ɔrayt, wi kɔntinyu wit di program Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Wi we de briŋ di program kam to yu dis Tɔsde mɔnin, mi nem na Khadija Bangura. Ɛn Mabel Kaba. Wi stil gɛt Adi Macaulay wit wi na di studio, we na private legal practitioner and public interest advocate. Earlier, bifo wi go fɔ di brek, Mista Macaulay, yu bin de mek yu sɔbmishɔn dɛn on certain constitutional provision dɛn we, according to you, yu tink se di prɛsidɛnt nɔ dɔn de fala. Yɛs, so as a bin de se, di prɔblɛm we wi gɛt na dis kɔntri, nɔto because of the lack of laws. Di prɔblɛm we wi gɛt na di disiplin fɔ kɔmplay wit dɛn lɔ dɛn de. Yu no, pipul tɛnd fɔ criticize the 1991 Constitution. Of course, there is no document na di wɔl in terms of kɔnstityushɔn we nɔ gɛt issues dɛn we ova tɛm dɛn go amɛnd am. For example, the American Constitution, we na one of the oldest constitution na di wɔl, yu dɔn gɛt up to 28 or 29 amendments to am. So constitutions are evolving things. So fɔ mi, lɛ wi tek wi fokɔs away from the laws, lɛ wi go to compliance. If yu nɔ gɛt ɛni intɛnshɔn fɔ kɔmplay wit di lɔ, it is as good as not having that law anyway. Ɛn wi dɔn si usay, you know, as I say earlier, dɛn dɔn sak pipul dɛn in various offices we gɛt security of tenure, similar to wetin dɛn de propoz naw. Ɛn a jɔs want fɔ tɔch on wetin Ibrahim se, i gi fɔ ɛgzampul as jɔj, se if yu dɔn si dɛn sak ɛni jɔj. Probably Ibrahim may not know this, but of course, ivin jɔj nɔ sef from the sword of the executive. Take, for example, Justice Cham. You know, he was removed from office. I mean, wi nɔ si resignation letter te tide. So fɔ yu, 38(2) of di Constitution, we dɛn du dis amendment frɔm misbehaviour, want fɔ put am naw to gross misconduct, fɔ yu nid nɔ bin de fɔ lɛ dɛn amend dis pat na di Constitution? Nɔ, nid de, nid de. In fact, so wetin na di issue? Di issue is, i go bi very hypocritical fɔ mek pipul dɛn kam ɛn pritɛnd lɛk se dɛn want fɔ secure ɔ provide security fɔ certain offices we, based on history, past events, i sho se dɛn go se dis tide, we di tɛm rich, dɛn nid de fɔ sak, political nid de fɔ sak. Dɛn de sak yu without following. With the issue of compliance of the laws dɛn we wi gɛt. Naw, di members of parliament, dɛn dɔn aks di Attorney General fɔ go mek shɔ se dat gross misconduct dɛn difɛn am. If you are part of that team, na wetin yu go advise fɔ nid fɔ be done, fɔ lɛ be indicated and ensure se, in as much as di prɛsidɛnt gɛt di pawa, bɔt i also complying to usay in pawa stɔp? Wetin yu fɔ advise? It's already in the amendment. The procedure for remove is already there. In the amendment, na only the word gross misconduct and also fɔ equate am to the removal of judges. As I say, based on history, you know, wi nɔ dɔn si we dɛn dɔn attempt fɔ rimuv sɔmbɔdi na ɔfis according to the, even with Laiya Taylor-Pearce, just hold on for me, even with Laiya Taylor-Pearce, for me, it is an attempt to follow the procedure. Because as we see, di complaint fɔ kɔmɔt frɔm di Judicial and Legal Service Commission to the president, dɛn fɔ rikɔmɛnd to di prɛsidɛnt ɛn di prɛsidɛnt apɔynt. Bɔt wetin apin na ya is that dɛn apɔynt, dɛn di diskɔshɔn go na JLC, ɛn i fɔ dɔn bi the other way round. All right, lɛ a bring yu bak to di Public Elections Bill we wi de diskɔs dis mɔnin. And earlier, a aks yu di kwɛstyɔn about a provision we di AG in ɔfis de propoz insay dis bil, we gɛt fɔ du wit voter registration. Ɛn naw wan pan di criteria dɛn na dat ɔl eligible Sierra Leonean dɛn we dɔn rich di ej ɔf 18 sɔpoz fɔ gɛt dɛn NIN nɔmba as part of di criteria dɛn fɔ bikɔm a voter insay di ECSL dɛn voter register. Dis na wan patikyula provision we dɔn gɛt so many issues, ɛn ivin yɛstade sɛf, we di member of parliament dɛn bin mek attempt fɔ dibet dis patikyula bil, na wan ɔf di tin dɛn dan de we Honourable Daniel Koroma bin kɔndɛm. Wetin na yu yon take on that as a legal practitioner? Wɛl, mi yon take on that is this. I always go back to the grundnorm, which na the constitution, because we are governed by the constitution, na in de determine wetin di executive, di judiciary ɛn di legislature de du. So wi gɛt chapter 4 ɔf wi constitution we dil wit the representation of the people. And when we talk about voter registration, simpliciter na section 31 of the constitution, na in dil wit am. I se ɛvri citizen we dɔn rich the years of 18 years and above, ɔ go bi 18 years at the time we i fɔ vot, we gɛt sound mind, meaning that in ed nɔ ambɔg, i nɔ kres, we na a Sierra Leonean, entitled fɔ vot ɛn fɔ bi registered. So there are three criteria here. One, you are Sierra Leonean. Two, you are of sound mind. Three, as at the date of, you know, voting, yu fɔ dɔn rich the age of 18 years. So naw, mek wi go bak naw to di bil ɛn si whether or not this bill comply with that particular provision, that is section 31. Wi de stat wit section 13 of the proposed bill, we se there shall be a national register to be known as the voter register, which shall contain, i se yu fɔ gɛt yu nem, yu particulars of di pɔsin we de kam rɛjista, that is your national identification number, your date and place of birth, sex and signature. So naw a want fɔ aks di kwɛstyɔn, na ɛvribɔdi want voter ID, a national identification card? No. It is not a must that yu fɔ gɛt national identification card. It is not a must that yu fɔ gɛt paspɔt. Sɔm man nɔ wan de travul, i nɔ wan gɛt natin fɔ du wit paspɔt bikɔs i nɔ gɛt ɛni intɛnshɔn fɔ travul. So if yu se yu de mek am a must se dɛn fɔ gɛt di national identification number, it mean se yu de bring kam a criteria into the qualification for be entitled to be registered as a voter we nɔ de insay di constitution. I mean, it would have been nice if dɛn se we yu de kam fɔ rɛjista, lɛ yu produce a national issued document we go confirm yu citizenship, because there is no way dɛn go ebul fɔ no wɛda yu na Sierra Leonean or not if dɛn nɔ du due diligence. So for me, limiting it to the national identification card dɔn mek am impossible fɔ ɛvribɔdi fɔ gɛt access to be registered. I mean, if a gɛt birth certificate, a kam sho yu se dis na mi birth certificate. Yu nɔ fil se i sufficient fɔ pruv se mi na Sierra Leonean we wi lɔ include se a right to citizenship, wan na place of birth, dat if dɛn bɔn yu na Sierra Leone. So if a bring kam mi birth certificate ɛn sho yu se na mi birth certificate dis, is that not sufficient evidence fɔ sho se mi na Sierra Leonean? It is sufficient evidence. So by doing this, yu de tray fɔ amend the constitution of the country. Ɛn if yu tray fɔ du da wan de, yu fɔ gɛt two-thirds majority. It's an attempt to amend the constitution. Kɔntinyu fɔ de wit wi na di studio, Ade Macaulay. Wi kam to wi ɔda studio guest, Ibrahim Tommy. Wi kɔntinyu fɔ luk at di issues ya we de insay di Public Elections Bill of 2022, we de naw na Palimɛnt. Ɛn wi de luk at di issue we gɛt fɔ du wit di National Identification Number, bikɔs insay da bil we de na Palimɛnt naw, sɛkshɔn 13(1)(a) de tɔk bɔt wan ɔf di criteria dɛn fɔ lɛ sɔmbɔdi de pat ɔf di voters register, yu gɛt fɔ produce a national identity number, we na di National Identification Number, NIN. Ɛn wi bin gɛt Nekia di ɔda de, bin dɔn ɛksplen way da provision de kam ɛn wetin i de du na di bil. Naw, frɔm another legal point of view, wetin yu tink bɔt di introduction of NIN in the whole voters register? I think it's a good one. It's a good one because it's not, by the way, it's not a national identification card dɛn de aks fɔ. Na yu nɔmba. Yɛs, NIN na nɔmba we dɛn de assign to yu afta yu rɛjista wit di National Civil Registration Authority. In fact, it attaches to you as an individual. All advanced developed countries, gɔvmɛnt de yuz NIN fɔ provide healthcare services, fɔ provide services to people. It's unique in a sense to you as an individual. So it's perfect. By the way, my colleague talk about section 31, but if you go further and look at section, I think 33, it actually empower NEC or ECSL now fɔ mek regulations by statutory instrument we de govern registration of voters. So I don't see any contravention of the constitution. Clearly, it is within the power of ECSL fɔ, again, we wi de du dis wok, the one that I do, wi want fɔ mek shɔ se wi strengthen the integrity of processes. I want a country where nobody nɔ go mɛmba fɔ rɛjista tu tɛm. You know, multiple registration by one person, then it's so bad in a democracy. So without di NIN, i go create ɛni rum fɔ multiple registration? It is a way of making sure that you reduce. We are all constantly, Khadija, we constantly seeking to evolve, to develop, to make our systems robust. So for me, the NIN, it's not any different. For example, the constitution we my colleague referred to, yu jɔs tɔk bɔt dat yu na Sierra Leonean, yu age, ɛn yu fɔ bi of sound mind. Those are the three criteria we di constitution set out. Bɔt yu naw no se we yu go rɛjista, forget about this new PEA amendment. We yu go rɛjista, not only age ɛn wɛda yu craze ɔ yu wɛl, ɔ wɛda yu na Sierra Leonean dɛn de luk into. Yu gɛt fɔ provide di adrɛs. In fact, di las registration wi du thumbprint. Those are not included in the constitution. So basically, constitution, as you know, na a broad framework. The Acts of Parliament naw kin stretch am. But the question is, to what end? It's done with the view to ensuring that yu mek shɔ se ɛvribɔdi we de kam rɛjista. And this is the point for people we de se, o, in case yu nɔ de rɛjista wit ENCRA, yu go naw fɔ rɛjista as a voter, dɛn nɔ go alaw yu. Wetin mi no is there will be staff from ENCRA na ɛvri voter registration desk. So if yu kam rɛjista as a voter, yu nɔ gɛt yu national identification number, nɔto ID card ɔ paspɔt, is NIN. We yu kam, yu nɔ gɛt, ENCRA de du yu rɛjistreshɔn, they assign a NIN number to you. It attaches to you. So that is good. But let's quickly move beyond that and make the point that, again, I mean, mi kɔlig tɔk abawt, yu no, I work in this space. So we pɔsin sidɔm, mi maynd kin go bak to a number of things. From what we know, Justice Cham was not sacked. Justice Cham resigned. Di wan Chief Justice we a no se, a nɔ si in resignation, we a tink se dɛn rimuv in a way na Justice Aderona Thomas, clearly. But i rifa to bank governor, i rifa to ombudsman. Wetin a no is, yes, di ACC commissioner, those acts clearly provide for security of tenure. I go tɛl yu se yu go de ya fɔ 5 years ɔ 3 years, bɔt dɛn nɔ rifa to section 137 of the Constitution, we de kriet dis procedure we dɛn naw kriet fɔ, wet, a de kam, Khadija, we dɛn kriet fɔ removal of the electoral commissioner. So yes, whilst the security of tenure could have been breached, I will make references to different people, but the point na dat those security i nɔ bin as strong as dɛn want fɔ du am wit di chief electoral commissioner. So i express concern about the law, dat i gɛt concerns that the current president nɔ go comply the law. What I would say in response to that is, we wi de mek lɔ, obviously, wi nid fɔ tɔk abawt application as well. Bɔt wi nɔ mek lɔ fɔ wan pɔsin. It's important that everybody, including the current president, respect wi laws. Bɔt if yu se lɛ wi nɔ mek lɔ bikɔs wi nɔ shɔ se di current president go comply wit am, you are basically saying, well, if the next president kam, wan comply wit am. Is it a good law? Let's start with that conversation. Is it a good law? From my point of view, it's a good law, and it must be made, and we must make sure se wi strengthen am. Finally, on the point of public education, or that it is late in the day. You know, Khadija, why mek a respond to the issue is that because members of public want to learn. It may be late in the day frɔm usay yu sit, but legally, because yu introduce mi as also a lawyer, legally, wi gɛt instruments dɛn na di region, Africa and ECOWAS region. Di AFDEG, di ECOWAS protocols for election-related laws, yu gɛt up to 6 months before the election, yu kin rivyu. Wetin yu nɔ fɔ du, 6 months to election, na yu nɔ fɔ rivyu law or instruments relating to election. It's not 1 year. I had a debate a few days ago, pipul dɛn se na 1 year. No, it says 6 months. Let's be clear about that. Now, on the lack of engagement issue, I think there's been a lot of engagement, especially on some of the elements. I talked about the conference that we had at Brookfields Hotel. CSOs have engaged, including my own organization. I'm not saying those engagements are sufficient. I am not saying that. But we can do those engagements even as the debate is ongoing, or even after the laws are passed. But I take the point that even before these laws are passed, MPs have a responsibility. The MPs across the board, not just one side, dɛn ɔl gɛt responsibility fɔ engage. CSOs, dɛn also gɛt a responsibility fɔ engage. We'll continue that engagement in the course of the discussions, but even after, as a matter of fact, wi dɔn gɛt hundreds of laws. I'll tell you perhaps now. Ɔrayt, wi kɔntinyu wit di program, Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Tide na di program wi de luk insay di difrɛn provishɔn dɛn we de na di proposed 2022 Public Elections Bill, we de bifo mɛmba ɔf palimɛnt dɛn naw fɔ dibet. Wɛl, wi stil gɛt wit wi wi tu lɔya dɛn na di studio, we na Ibrahim Tomi ɛn Adi Macaulay, we de luk at di difrɛn provishɔn dɛn. Wi de kam bak to Adi, as wi dɔn luk at wan pan di provishɔn dɛn na di bil we de tɔk bɔt di NIN nɔmba. Lɛ wi muv naw to di much talked about PR system. Ɔldo di spika na palimɛnt, Dr. Abass Bundu, insay di dibet, bin mek am klia se natin lɛk PR system nɔ de insay dis patikyula bil. Bɔt na wan ɔf di topical provishɔn dɛn we de insay dis patikyula proposed bil we de bifo mɛmba ɔf palimɛnt dɛn naw. Frɔm yu yon paspɛktiv as a legal person, the reintroduction of the PR system into wi elections system na di kɔntri, especially naw we Salone de pripia fɔ ol 2023 elections. Wetin dis min if di kɔntri go bak into di PR system? It means a lot. Bɔt bifo a dil wit di kwɛstyɔn we yu aks, mek a go bak ɛn rispɔnd to quite a few of the things dɛn we Ibrahim Tomi dɔn tɔk bɔt. Wan, Ibrahim tray fɔ mek a distinction between complying with the provisions in an act of parliament and complying with the provisions in the constitution. The constitution is the grundnorm, it's law. An act of parliament is law bikɔs i go tru di processes we di constitution se yu fɔ go tru fɔ mek lɔ. Ɛn wans i dɔn bikɔm lɔ, yu fɔ comply wit am. Lɛ a go naw specifically to the issue of the anti-corruption commissioner. The provisions with respect to the tenure of the anti-corruption commissioner, na di sem provision we de na di constitution for removing a judge. One, Section 4 of the ACC Act of 2008 as amended. If yu fil se di kɔmishɔna one way or the other dɔn misconduct insɛf, bikɔs na in de de, ɔ i nɔ ebul fɔ perform in function due to infirmity of body or mind, yu de bring together a tribunal we de made up of at least tri pipul dɛn, wan pan dɛn fɔ bi a Court of Appeal judge. Dis tribunal de sidɔm, de luk at di referral we dɛn dɔn gi to dɛn. And during this time, if di prɛsidɛnt want, i gɛt di pawa fɔ suspend. Afta di tribunal dɔn go tru di complaint and the evidence, if dɛn rich di conclusion se there is sufficient evidence fɔ recommend for the removal of the anti-corruption commissioner, yu de pas am naw na palimɛnt, we palimɛnt gɛt fɔ deliberate on am, ɛn yu gɛt fɔ gɛt two-thirds majority vote of all parliamentarians. Na di sem provision de fɔ remove a Court of Appeal judge. So is he telling me that the president justify fɔ nɔ fɔ fala an act of parliament because an act of parliament is not as strong as the constitution? I mean, I am surprised that in statement de apia fɔ encourage law breaking by the executive. Dɛn also, i de tɔk bɔt di NIN, se dis, just hold on for me, di sem constitution gi. Bikɔs wi want fɔ kip di conversation to di provisions dɛn we de insay di Public Elections Bill. Wi no se una also na legal pipul, if wi alaw una, una go go back and forth. So no, na just na di NIN stay on the discussion. Na di NIN a de tray fɔ tɔk bɔt naw. I de se, wɛl, di constitution mek provision fɔ mek NEC du regulations fɔ regulate di we we dɛn de, yu no, conduct elections. And that is very correct. But again, yu nɔ de big pas yu papa. Mek a jɔs mek reference to section 171, subsection 15 of the constitution, we tɛl yu se ɛni lɔ we inconsistent with the provisions of the constitution is null and void. So di constitution nɔ de se wan tin, dɛn a subsidiary legislation we gɛt. Ɔrayt, di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn wi kam to wi ɔda studio guest, we na Ibrahim Tommy frɔm CARL, insɛf na a practicing lawyer. Wi de luk tide, wi de kɔntinyu fɔ luk insay di issues dɛn we de insay di 2022 Public Elections Act, we de naw na Palimɛnt. Wi dɔn de tɔk on di issue we gɛt fɔ du wit di introduction of the proportional system we ɔnda dis act we de na Palimɛnt so naw. Section 57 of this proposed bill de tɔk bɔt ɔpshɔn we de to di first past the post system we de praktis naw, we na di proportional representation, ɛn dat egen gɛt fɔ du wit di constitution, section 38(1) of the 1991 Constitution and section 38(a)(1) of that same constitution de as amended. Wetin na yu yon take on dis ɔpshɔn we dɛn dɔn put insay dis proposed bill we de na Palimɛnt naw? I mean, i nɔ mek ɛni difrɛns to section 38A of the constitution. In other words, there is a 2002 amendment to the constitution we, in fact, na di sem tɛks, na di sem tɛks, almost the same, if not the same, na dɛn jɔs pul na di constitution, dɛn put am de. So there is nothing to discuss about the legitimacy or otherwise. It's the law in the constitution, and dɛn jɔs riprodyus in the bill. Bɔt mek a quickly, bifo a kam tɔk bɔt PR, mek dis pɔynt. Let's just end this discussion on NIN. Registration with ENCRA. to the public, let's educate the public. Yu nɔ gɛt ɔpshɔn fɔ rɛjista wit ENCRA. It's mandatory. And once you register at ENCRA, the NIN is developed, is generated. All right. So that is not even an issue. But I take some exception to the suggestion that a de justify law breaking. Mr. Macaulay fɔ no se we dɛn bin rimuv am frɔm ɔfis, a nɔ only kwɛstyɔn am, a chalenj am, I disagree with the president. He knows that. He knows my views on these issues. So what I said back then was to say di guarantee we dɛn de sik, di sort of guarantee dɛn de tray fɔ provide fɔ electoral commissioners, nɔto di sem like if you look at the Bank of Sierra Leone Act for the governor. It may not be the same for the ombudsman, you understand? All I'm saying essentially is there's nothing wrong fɔ lɛ yu tray fɔ further strengthen somebody in security of tenure because people come and go, presidents come and go, parliamentarians come and go, politicians come and go. But if you have a good law, hopefully, as yu kɔntri de evolve, wi de chenj gɔvmɛnt, wi de chenj prɛsidɛnt, compliance level go up. That's why we do what we do. If the law never even exist in the first place, yu nɔ go tɔk bɔt breach. So if yu nɔ gɛt lɔ we de protɛkt an electoral commissioner, yu jɔs se fɔ simple misbehaviour, dɛn rimuv am without the guarantees that wi de sik fɔ provide naw. It's bad. So that's why we should, in my opinion, commend that. So, Mr. Tomi, wi kin kam bak to di provision we de tɔk bɔt di PR system. And fantastic. Listen, a dɔn gɛt more than 20 year history with PR system. When I did my first degree, my dissertation na on electoral systems. Di wan we a rayt bɔt na proportional representation system. So I haven't come to this debate because una de tɔk bɔt am naw. Way back in 2002, when I did my first degree, I wrote about the PR system. It's a good electoral system fɔ wi context. And not only for context, for much of the world, 94 countries na di wɔl de yuz PR system. It's for a reason, right? One of the things we i de du is, one, i de enhance fair representation. And let me put it as simple as this. PR system basically means yu gɛt di nɔmba ɔf seats we pati de gɛt na palimɛnt de mach di nɔmba ɔf votes we i gɛt at the election. Simple as that. Na dat PR system min. So rayt naw, wi gɛt a system we de mek a pati we, for example, ɔ a candidate, naw restricted to candidate, a candidate go ivin gɛt 30% of the votes cast in the constituency. Dɛn stil ilɛkt am as member of parliament. You know why? Because if yu gɛt 100 voters, yu gɛt eight candidates. So dɛn tɛl yu da wan voter de, di pɔsin we de emerge go only end up fɔ gɛt 30 votes. Di SLPP de kwɛstyɔn 2015 census data. Meanwhile, wi dɔn spɛn ova $20 million of taxpayers' money. Some of it na frɔm international taxpayers. Wi stil de kwɛstyɔn di census data. You know why? Na bikɔs of the first past the post system. Pati dɛn want census data we de favour dɛn, dɛn delineate boundaries. This is why you have in parliament, wan parliamentarian gɛt wan constituency we de vot 20,000 fɔ lɛ yu ilɛkt wan parliamentarian. Yu gɛt ɔda parliamentarian we jɔs gɛt 5,000 votes, i kam na palimɛnt. How is that possible? It's never ever going to be possible in a PR system because nɔto bay udat dɛn kɔnt as census dɛn de determine di distrikt. Na bay udat rɛjista. So this is the point. That is why i rili fayn dat wi strengthen ɛn mek shɔ se wi reduce fraud in voter registration. Because if you get an accurate voter register and then yu only de vot, ɔ di vot ɔf pipul dɛn we rɛjista, na in kɔnt fɔ determine udat de kam na palimɛnt or the number of parliamentary seats allocated to a district. Yu de tɔk bɔt di beauty of this system. Yeah. Bɔt egen, another school of thought de tɔk bɔt di disadvantage we smaller parties dɛn go de, ɛn sɛf ivin pipul we go want fɔ contest as independent candidate under this same system. Na wan we ɔda pipul dɛn biliv se if Salon bigin praktis dis PR system, independent candidates, smaller party dɛn nɔ go stand a chance. No, in fact, that is wrong. In fact, the current system we dɛn dɔn kav, independent candidates absolutely gɛt rayt. So this is how it works. The whole thing about quota. So because again, I take the point that we need a lot of education on this issue. So let's say wi gɛt 100 voters na Western Urban, Freetown, lɛ wi put am Freetown. Dɛn wi se di quota na 10 voters per seat. So if yu gɛt 100 voters, na ɔmɔs seats? Na 10 seats, rayt? Naw, so independent candidate de rɔn. If dat, wet, naw i kam, i rɔn, i tinap on in yon merit. Ibrahim Tomi, a de stand fɔ seat na Freetown. If wi gɛt 100 voters, 11 voters vot fɔ mi, ɔ ivin 10 votas vot fɔ mi, a dɔn gɛt wan sit rayt de. Yu ɔndastand, ɛn? My colleague, I'm sure he's taking notes. We were on AYV the other day. His question was, in case dat wan kandidet kam gɛt 50 votes, we fɔ riprizɛnt how many seats? Fayv sits. Aw yu go akawnt fɔ di ɛkstra vot dɛn? I am saying it is good because it shows that 50 voters get faith in that one man fɔ riprizɛnt. What are we talking about? We are talking about representation by pipul we want yu fɔ riprizɛnt dɛn. That's what is important. And most importantly, it's a majority of pipul we vot, dɛn de ilɛkt pipul in the parliament. The biggest disadvantage of first past the post is it's very undemocratic. Wi se in a democracy, wan majority rule. In other words, di pɔsin we de kam na palimɛnt, i fɔ gɛt di majɔriti vot. But you now get a constituency, for example, where 30% of the people dɛn vot, na dɛn ilɛkt di pɔsin we kam na palimɛnt. 70% perhaps vot for several other candidates, we togɛda dɛn vot na 70%, bɔt di wan pɔsin, jɔs bikɔs i gɛt slightly ahead of the second to the eighth person, in kam palimɛnt. So 80% of the votes are wasted. But in a PR system, hardly any vote is wasted. In fact, all votes count. That is the beauty about the PR system. On the issue of minority parties, in fact, the PR system de favour minority parties. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Ibrahim Tomi, we na di Executive Director fɔ di Center for Accountability and the Rule of Law. Wi ɔlso gɛt Adi Macaulay, we na a legal practitioner. Tide wi de luk insay di Public Elections Bill ɛn di various provision dɛn we di AG in ɔfis de propoz to Palimɛnt. Sit dɛn. Udat de kam ɔkyupay dɛn fɔ di indipɛndɛnt kandidet? So yu de lɛf da distrikt de, a deficit of four members of parliament, bikɔs di indipɛndɛnt kandidet in wan gren nɔ go gɛt fayv vot insay palimɛnt, ivin do di pasɛntej we i pul ɛntaytul am to fayv sit. Ɛn yu nɔ go tek frɔm am naw go gi to di ɔda pɔlitikal pati dɛn, bikɔs na wetin yu pul, na di pulin de, di pasɛntej we yu pul, na in de ditamin aw mɛni sit yu gɛt. So there is no way. The idea that yu de ebul fɔ bring an independent candidate is a myth. Ivin di mathimatikal fɔmyula we Ibrahim Tomi dɔn bring kam na di studio dis mɔnin, i nɔ ad ɔp. I nɔ ad ɔp at ɔl. So what about the other discussion we dɔn kɔmɔt awt ɔf dis, se i de bring kam national cohesion fɔ di kɔntri? It's also a myth. Go na palimɛnt and look at the representation of parliament. Na di most diverse palimɛnt dis wi dɔn ɛva gɛt. The most diverse parliament. So the idea that i de bring kam national cohesion bikɔs yu go gɛt difrɛn difrɛn pipul dɛn insay palimɛnt, i ɔlrɛdi ɛgzist. Wɛn wi de tɔk bɔt national cohesion, na di ɛgzɛkyutiv wi de luk at, the appointment of the executive. Unfortunately, when you look at the presidential appointment, they are lopsided in the sense that it is dominated by certain people from certain regions and certain tribes. So now, Salone, that is what we must fight. Salone de go into general elections in 2023. If dis PR sistɛm wok 2023, wetin na yu fia? Di PR sistɛm nɔ go wok 2023 for the simple reason that wi gɛt constituencies, ɛn na onli wɛn wi nɔ gɛt constituencies na in PR. So a nɔ de ivin stat fɔ se if di PR sistɛm go wok. Nɔ, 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 nɔ. A nɔ de ivin go de. Wi nɔ de go into PR. 2023 is going to be first past the post system because there are existing constituencies. Way we sɔm ɔf dis provision stil de bifo mɛmba ɔf palimɛnt, ɛn if i kam to di wɔs, dɛn go vot? So way yu se di kɔntri nɔ de go into PR? Bikɔs yu gɛt sɛkshɔn 38A of the constitution we tɛl wi se di prɛsidɛnt kin diklia se na PR sistɛm wi de gɛt if at the time we dɛn de anawns di det fɔ di nɛks jɛnɛral ilɛkshɔn, constituencies dɛn nɔ ɛgzist. As wi sidɔm na ya tide, di det fɔ di nɛks jɛnɛral ilɛkshɔns, dɛn dɔn anawns am over 2 or 3 months ago. Are there not existing constituencies today? Yɛs, wi gɛt existing constituencies. And just importantly, wi nɔ dyu yet fɔ delimitation. Wi nɔ dyu yet fɔ. Fɔ dɛn is this, as Ibrahim se, we yu de pas lɔ, yu nɔ de pas am fɔ wan pɔsin. Yu de pas am fɔ ɛvribɔdi. Da lɔ we yu fil se yu de sɔpɔt tide bikɔs i de na yu advantej, we yu kɔmɔt na di pozishɔn we yu de, tumara i go afɛkt yu. So fɔ mi, jɔs put Salon fɔs ɛn satisfay yu kɔnshɛns. If mi ɛn yu tu nɔ put Salon fɔs ɛn du di rayt tin, dis kɔntri nɔ go go bifo. Ɔrayt, many thanks to you. Wi kam ova to Ibrahim Tomi. Naw wi dɔn luk at difrɛn tin dɛn we de insay dis propos bil we de na palimɛnt ɛn di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn de luk into am. Wetin yusɛf gɛt fɔ tɛl di Members of Parliament wit ɔl di discussions we concerns dɛm we dɔn kam frɔm di pɔblik, we gɛt fɔ du wit issues dɛm we de insay dis bil? I mean, I think members of parliament dɔn du wɛl. Dɛn dɔn rez concerns, ɛn di speaker, majority leader, dɛn ɔl dɔn wok cooperatively. So far, so good. But believe you me, Mabel, i fayn lɛ pipul dɛn no. A de invayt pipul dɛn fɔ rid bɔt Ireland. Ireland de du a PR system, independent candidates dɛn de kɔntɛst. Let's not even keep this argument about independent candidates. Na only three, I think, independent candidates wi gɛt na parliament. Not that their representation is not important, but let's don't make that like democracy go bi imperfect bikɔs independent candidates dɛn nɔ de kɔntɛst. We, as a matter of fact, in fact, in the very instrument we de tɔk bɔt, there is provision for independent candidates fɔ kɔntɛst. Ɛn mi biliv se. Which, show the provision. Nɔ, nɔ, yu luk, tɔk to NEC. Dɛn gɛt, nɔ, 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 wetin de bifo parliament? Not the provision of the act. There's a schedule. See the schedule, counsel. Then, in terms of representation of women and minority groups, in 2002, maybe I'll finish on this. In 2002, we wi du PR, the highest, keep in mind, wi dɔn praktis first past the post for 50 years. Wi du PR system 1996 and 2002. In 2002, wi gɛt 14.5% of members of parliament we na women, 18 women, the largest we wi dɔn ɛva gɛt. If we're talking about making sure that we increase women's representation through lawmaking and through electoral systems, clearly the PR system is the way to go. But beyond that, it's not just women. Let's talk about sections of our population that we call minority groups or persons that have been traditionally discriminated against. Persons living with disability. For example, in the Freetown block, if pipul we de liv wit disability se wi de sɛn wan representative, if they all just vote, because what happens is the entire Freetown now becomes one constituency, one constituency. So if they all vote, dɛn put dɛn votes dɛn togɛda ɛn dɛn mit that quota, they could have their own groups we de riprizɛnt dɛm. But the first past the post, you cannot compete against SLPP and APC if yu na minority group, even if una ɔl vot fɔ unasɛf. So that is why we have to think creatively. We have to make sure that we have an enlightened debate and see the PR system may not be perfect, but believe in me, if yu de kɔmpia tu systems in wi current context, I think the PR system is the way to go to ensure that, among other things, we have fair representation and that we get women's groups, minority groups represented in our parliament. All right, thank you very much, Ibrahim Tommy, Executive Director for Center for Accountability and the Rule of Law, and also Adi Macaulay, we na a private legal practitioner and a public interest advocate. Dɛn bin de wit wi na di studio dis mɔnin. Wi de luk at provision dɛn we de insay di 2022 Public Elections Bill we de bifo Member of Parliament dɛn naw fɔ amɛnd. Wɛl, naw wi de ɛnd di program Good Morning Salone fɔ tide yon edishɔn. Michael Sambola ɛn Alex Lawrence Coleman na dɛn prodyus di program. DJ Lava gi wi technical support. Moses Kavora ɛn in tim na dɛn mek una wach wi layv na wi Facebook pej. Mi na Khadija Bangura de wish una ɔl a blessed day. And Mabel Kaba de se goodbye.